Миччахьа вахарх, муьлххачу махкахь хиларх, коьрто шен орам ца бицбар, шен къоман ламасташ лардар а. Къаьсттина и коьрта ду, нагахь санна хьо Ӏаш волчу хийра махкахь хьо санна бехаш хьан къоман нах белахь. Вайна хаза масал хилла Башкортостанехь еха нохчийн юкъаралла. Уьш жигара дакъалоцуш бу цу республикан хиламехь а, кхиамехь а. Тайп-тайпанчу говзаллашкахь къахьоьгуш бохку уьш: лоьраш, хьехархой, спортсменаш, иштта кхидӀа а. Уьш шаберш и мохк кхиаме бан къахьоьгуш бу. Цо вайна синтем ло-кх, хӀунда аьлча адам миччахьа делахь а, шех пайда схьаболуш хилча, вайна юьхькӀам бу-кх и вайх ву ала. Тахана вайн къамелан турпалхо Башкортостанехь Нохчийн Республикан векалча волу Мусаев Сайд-Ахьмад ву. Сайд-Ахьмад, хьо марша вогӀийла. Маршалла хуьлда хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай тахана цхьаьнакхетар. ХӀокху программан гуллушкахьа вай махкал арахьа рицкъ эцна дӀабахана болуш берш, тӀаккха цхьацца мухӀажаралла эцна дӀабахана болуш болчу нохчех лаьцна, церан Ӏер-дахар, цара ларден гӀиллакх, ламасташ, тӀаьхьа тӀекхуьуш болуш, цигахь дуьнен чу бевзаш болуш нохчаш, бераш Ӏамориг, цунах деза дерг тахана дийцаре дан. ТӀаккха шаьш долччохь шуьга хӀун дало, вай телехьовсархошна дӀа а довзийташ, хаа а хоуьйтуш, царна синтем беш аьлла, оцу нийятца арадевлла ду хьо. ТӀаккха хьо волуш волу мохк шу стенгахь ду. ТӀаккха цигахь нохчех нах терахьашца мел ву вайх волуш верг. Цигахь шаьш лелориг, шаьш дӀатардалар, вовшийн магар, тӀаккха хьо дӀа а вовзийташ, хьайх лаций дийцахьа. Раиса, Дела реза хуьлда хьуна хаттар даларна, вай хӀокхахь болу нохчашна рицкъ лахаш арабевлла Делан пурбанца дӀатарбелла нохчий бала хиларна шуна массарна Дела реза хуьлда. ХӀокху веача хӀо тхайх лаьцна, цхьаьллиг цхьа оха йоккхучу хенахь хӀума тхуна юкъахь и хан гӀонаг тхуна гина дац. Тхан зерат буьйсанаш ю. Ламаз чоь ю, вай Семашкара вежарш шен кертахь йоккха чоь йина. ХӀора кхаарин денахь, базар ден олу цунах, кӀиран ден олу, кӀиран денахь зератан вовшах кхеташ ду тхо. Цхьаьллиг цхьа хӀо, аса хӀокхахь йоккхуш йолу 25 шарахь цхьаъ галдаьлла, цхьаъ йитина а яц оха. Дела реза хуьлда иза бусалба вежаршна. И ларош болу тхо, со сиха тӀе ца кхуьу, хьо муьлххачу хенахь, и дийнахь ваханчу хенахь, уьш бухахь карийча мел самукъа долу. И цхьаъ ду, шолгӀа бусалба дин коьртаниг ду шуна хӀокхахь болу нохчий. Бусалба дине де доьхна ду массо а ма, зерат буьйса ларйина а ца Ӏеш, мовлид бутт ларбеш бу шуна. Вовшийн сагӀанаш дохуш тӀедоьлхуш ду шуна кху адам. Тхан туркх ву шуна, молла а ву шуна. Нагахь санна Дала хьалаван тӀедоьлхуш ду, таг белла, и дӀадахьа дезаш хилча, ша дерг орцах а долий хӀокхахь мел нохчий, гӀалгӀай, гӀалгӀай къесташ бац шуна тхоьх. Тхоьца бу шуна, юкъахь бу шуна. Уггар коьртаниг тхуна хеташ дерг и ду шуна. Тхуна вежарий хилла, тхуна улле а бой лелаш бу шуна. Тхо ду шуна царна, церан вежарий хилла царна уллехь. И нехан тӀебеана болу сингаттам, ойбуш, церан материальный хуьлу, вуьшта дагца хуьлу, церан дог оьцуш, и кечвайта цара дӀакхелхина даг цӀа хьажа шуна оха хӀокхахь. И болчарна бала а ца беш, хӀокхахь болу вежарий дика вежарий бу шуна. Чокх деша баьхкина болу студенташ тхуна тӀе тира тевжина бу шуна, гӀиллакхца бу шуна. Уггар коьртаниг хӀокху хьабаьхкина болу нохчаша вай нохчийн гӀиллакх хьадиъна шуна, нохчийн оьздангалла хьайиъна шуна. Особенно зударша, и деша баьхкина болу йоӀарша, шаьш гойтуш долу гӀиллакх, оьздангалла тхо даккхий де дезаш, тхан самукъа даккха хӀума ду шуна хӀокхахь. Сайн балха бахьана долуш, царна юкъахь дукха хьийрачара дина стелла со 25 шарахь. Вот 25 шарахь царна цхьаъ цара, и тхо юьхьӀаьржа хӀоттийна вац шуна. Дела реза хуьлда вай мехкаршна, вай зударшна, вай адамашна. ТӀаккха хӀокху тхуна, Раиса, адам дукха догӀу больницашка. Мулдашевский центр ю кхузахь, глазной центр ю кхузахь, больницаш ю. Уггар халчу хенахь накъосталла дезаш шуна. Цхьа таг хӀан-хӀа ца олу шуна, церан накъостий хуьлий, церан гӀон дӀахуьттуш бу шуна хӀокхарахь. Хаа ма хаийтина хӀокхара адам. ХӀокху веана таг гӀуллакх ца хуьлуш дӀа ца вахийта, нигат дина Ӏаш ду шуна тхо. И кхочушдало шуна тхоьга дукха дерг. ХӀокхахь цхьаьллиг цхьа дан ас со бохуш лелаш вац шуна, массо а таг вовшийн тӀетевжина бу шуна. Доьшуш бу, кружокашкахь бу, спортивный занятешкахь дукха лелар, дукха молодёжь ю. Суна уггар хазахеташ дерг хӀун ду хаьа, хӀокхахь тӀекхаьччу хенахь, вай кегийраш буй, ваша хьуна хӀун оьшу аьлла бай тӀехбовлуш бац. ТӀаккха и шаьш тхоьца лелош долу гӀиллакх хӀокхара баккхийчу нахаца леладо цара. Транспорт чохь боккханиг чу виъча хьалагӀаттарца, царна меттиг яларца, царна гӀо дарца, муьлхха а къам ца гӀоьттуш. И иштта и бераш Ӏамийна долу, и дай-нанош Дела реза хила, дай-ненан чуьра хьа ма ду массеран гӀиллакх-оьздангалла. ТӀаккха и хьабаьхкина болу студенташ уьццул халчу хенахь хьабаьхкина болу, хӀокху цхьаберш цхьатарбелла балхахь бу, и школаш мел хала хиллехь, и школехь елла хьекъал ду цаьрца дукхахдерг, воспитание олу цунах. Хьехамаш олу царах. Дела реза хила кхин хьехархошна, иштта Ӏама а бина хьабахкийтина болу. Кху студенташ бу вай балха дӀатарбелла деш болчул тӀаьхьа. Цара хӀинца гӀу стоматологаш бу, хирургаш бу, травматологаш бу. Вайнех стаг тӀе а веана хӀара приёмный, платный хили клиника хила, хьо тӀе вара хӀокхуьнца кепек ца оьцу цара. Делан дуьхьа до цара, нохчийн гӀиллакх лоций. Цу чохь болу, хӀокхеран шайн къамехь девзаш цецбовлар, хӀинца дукха йоцуш цхьамма элира, Делан дуьхьа ма тамашийна къам ду шу. Шайн вовшийн стаг гича, массо а дуьне дӀалокху аша вовшашна, оле. Дела къинхетам бо. Сайд-Ахьмад, Ӏилман кхачам бала шуьга, делахь син кхача бала оцу кегийрхошна, цхьа шайн тоба вовшахкхеташ, тӀаккха цхьа кегийчарна сий Ӏерам беш, гӀиллакх-гӀуллакх хьоьхуш, и меттиг билгалйина яй шу? ХӀинца ахь бохуш кхета, литературный кружокаш тхан яц. Тхан ансамбль юкъахь выступать деш бераш ду, кегий бераш. Вайна нохчийн танцаш, халхарш дуьйцуш. Тхан спорт юкъахь бу. Но литературный ю бохуш ца хеза суна, но талант йолуш хир бу, эхь еш совцуш хир бу, яц ала ца хаьа суна, но гучуволуш вац цхьа. Хелхар дан хиъчий ду-кх, делахь литература агӀор хьа вайн кегийнаш, хӀунда аьлча къоман истори, къоман гӀиллакх-гӀуллакх, ламасташ дӀаяздеш яздархой ма бай. Делахь вай сатийсам Дала мукъ лахь. Дала шен язъе хууш белира, массага язъетар. Тхан поколение и поэташ тӀехь, и писателаш тӀехь кхиъ ма ду. Тхуна хазахета, уьш хилча. Аша муьлхха нохчийн поэтийн, писателийн цӀе яьккхича, гӀалгӀай, нохчий башха тхуна хаьара, тхуна Ӏамош дара, тхан бара уьш. ХӀун дийр ду, Дала мукъ лахь, цу тӀе догӀур ду вай. Дала мукъ лахь. Кестта цӀа ван нисделлий хьан, Сайд-Ахьмад? Со цхьа ши бутт хьалха цӀахь вара. ЦӀахь болуш болчу хийцамех, къепе йохуш йолчу Соьлжа-ГӀалах, тӀаккха иштта цӀинлуш йолчу вай яртех хӀун аьлла хета хьуна? Суна хетарг-м, и мел хаза далахь, ас хӀокху сайн баьхкина, цигахь хилла накъосташна аьлларг эр ду-кх. ДоттагӀой цига а бахана, хӀокхеран къоман нах. Шу гӀалахь дӀакхоьссина цхьа сигарка, окурок ца гарийна тхуна. Хазалла йоьхкуш гӀаланаш ю шу. Дела реза хила шу глава республикина, и цо, иццул цӀена латтош йолу шу республикина Дела реза хила, халкъана Дела реза хила бехи цара. Маьждиг чохь баьхна хьуна, кхечахьа а ца баьхна хьуна, тхо рузбане даханчу хенахь. Реза уггар, тхан уггар диканиг хӀун ду хаьара, хьо пӀераскан денахь муьлххачу маьждиге Уфа хьо бахту иштта ду, и чохь нохчий карор бу хьуна. И чӀогӀа леладо хӀокху болчу нохчаша. Иштта ду, тӀаккха гӀала хаза хила, особенно высотное здание, особенно культурно, со хьежжаг ву ю, ас внимание уделить йинарг, вай музей, библиотека. Это шедевр юкъ яккхийта мегар долуш зданеш ю-кх уьш. Дела реза хила и ечарна, и йойтичарна. Тхан куралла ю-кх и гӀала. ХӀокхахь иза нохчий. Ткъа, Сайд-Ахьмад, хӀинца вай гӀиллакхех, вай ламастех воккханиг ларар, жимачуьнга тергам бар, оцунах кхетий цига болуш болу башкираш, вай гӀиллакхаш девзий царна? Тера девза. Тхан хӀинца, хьажал, тхан дика вон хуьлий, тхуна уллехь бу-кх уьш. Тхо шайна дӀа а кхойкху цара. Рузбанехь, тхо чу ма-доьллинехь, тхо дуьххьара магӀриб вахьожу дӀахӀитта ма гӀо гӀерта уьш. Гергарлонаш лелош а бу. Вай оха ламаз де хан юй, шаьш новкъара дӀаболу тхоьга ламаз дойдуьйту, ле тхоьца дӀахуьйтий ламаз до. Гергарло чӀогӀа лелош бу, вай цӀа а боху, цӀахь болчаьрца хӀокхара шайн впечатление йохьуш хьа а боху, и юьйцу. 2014 годехь дара, 11 годехь вай паччахьо 15 стаг хӀокхара, хӀокхеран къоман нах, 13 стаг ХьаьжцӀа вахийтинера. ХӀинца и дуьйцуш ду церан. Ши нохчи и 13 стаг уьш. И совгӀат тхуна мел юьхькӀам бу и. ХӀетта имам ву, суна и вицвеллера, суна тӀе а веана, ша, ахь бесплатно вахийтарца списки юкъахь верг ву хьуна аьлла, тӀевиънера. И Рамзан ша вахийтина бохуш, и дуьйцуш массанхьа маьждигехь дийцина. Дуьне иштта тхо кхахь дика ду шуна, тхо бахьана долуш юьхьӀаьржа хӀиттар дац шуна шу, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Цхьаъ ма хӀуттийла, везан Дела. Сайд-Ахьмад, хӀинца и цхьа спортан агӀо ю-кх, тӀаккха цхьа гоьбевлла, гӀарабевлла вай спортсменаш буй эци? ХӀара Пригороднера хӀокхара дӀаваха, чемпион мира ву, борец. Кхо-виъ ву хӀокхахь вай гӀараваьлла дӀавахана, хӀокхара дӀабоьлху уьш. Борьба школа яц хӀокхахь вай цӀахь санна. Молодёжный чемпионат юкъахь дукха бу. Вай хӀокхахь лоьраш бу, человек 23 нохчи а вайнех. ЙоӀарий, кӀентарий. Вай хӀокхахь учительш бу, силовой структурашкахь бу, администрацехь бу, дӀатарделла кегийраш, хаза оьзда чекхбовлуш бу. Ӏилман агӀо муха ю те кегийрхошкахь? Мел дика ю. Деша луучун деша меттигаш шорта ю-кх. Хьажал, Уфахь сильнее, уггар, дийчи-та массарна хууш ду, медицинский университет ю, нефтяной университет ю. Со дуьххьара хьавеанча нефтяной университетехь процентов 30 вай Грозненский университет хилла хьехархой бара. И 20 лет, 25 лет, когда я приехал, со веанча. Суна мел хазахетара, со чу веана, цара ваха а хаьина, юккъе а баьхкина, брат приехал бохуш, мара а веллина. И вай дайша гайтина долу гӀиллакхаш суна юха гайта гӀерташ. Вай дайша шаьш лелийна долу гергарлонаш дуьйцуш, иштта безам битина ду хьуна хӀокхахь, и след хьайогӀуш ю, Дала мукъалахь. Сайд-Ахьмад, мел коьрта ду аьлла хета хьуна, кегийрхой буй, цара аша дӀакховдийна долуш долу, хӀинца вайгахь долуш долу гӀиллакх, гӀуллакх, ламаст, цӀахь дӀаларлора иза. Махкал арахьа кхидолуш долчу къаьмнашна юккъехь и лардар а, тӀаккха и куьйге эцар а мел коьрта ду аьлла хета хьуна? Делан дуьхьа, цул коьрта хӀума дан дуй те? Вайнехан цӀе юкъа цара йоккхуьйтуш ерг. Шайх тӀе хир болу шайн доьзална гойтуш, вай гӀиллакхаш ду-кх цара гойтуш, вай дайн гӀиллакхаш. Аса цхьа хӀума эр дара хьоьга, тхо 2000 годехь тхо бархӀ стаг вара, представитель Ахьмад-Хьаьжа назначен, Дала гечдойла царна, гӀазот къобалдо. И перед взрывом 2001 годехь цуьнан кабинет чу кхайкхинера цо тхо бархӀ стаг. Цо аьлларг цӀа а дицлац тхуна. Цо элира, кегийраш, тхо цхьа хӀума ду шуна, аша нагахь санна дӀадаханчу хенахь, иза бухахь болчу нехан гӀиллакх ца лардахь, иза бухахь болчеран оьздангалла ца ларъяхь, иза бухахь болчеран религи, дин ца лардахь, шух шен представительш хир дац шуна. Амма цхьа хӀума ду шуна, элира, аша нагахь санна цигахь и шайн вайнехан гӀиллакх, вайнехан дин царна марздан дезаш ду шуна аьлла. ЦӀеллиг цӀе и дешнаш дицделла дац, хӀунда таханлерчу денахь со своим уставом чужой монастырь не лезу олуш ду-кх вай, оьрсий. Цо действительно, хье и дешнаш аьлла, тхо баре хаза чекхваьллера, тӀаьхьарен со пенси ваха вуьйш хьалхе баханера. Иштта гӀиллакх ду-кх оха, хӀокху и кегийраш оьзда бохьун вай. И Делан дӀа бу-кх, юха а боху ас, кегийрашна. Сайд-Ахьмад, мотт ларбарехьа хӀун дало шуьга цига? Вовшашца нохчийн мотт буьйций аша? Я оьрсийн мотт лелабо аша? Оха вовшашца нохчийн мотт бу. Тхо кхечу къаьмнаш вовшах кхеттачу хенахь, вовшийн тӀекхаьчча хенахь, уллехь вай кхечу къаьмнийн стаг иза бехк бо, извини, бехк ма билла хьара, оха тхайн маттахь дистхир дара олий, тхайн маттахь дистхуьлу, да, и ца хилахь, тӀаккха вуьшта оьрсийн мотт буьйцу, и стаг сий ца дойуш къамел до-кх оха вовшашца. Но тхо нохчий ду, обязательно нохчийн мотт буьйцу аьлла, и ца буьйцу шуна оха. И гӀиллакх, и долуш ду тхоьга. Ткъа иза даккхий даздарш дуй вай хӀинца, бусалба дин даздарш, тӀаккха кхидолу нохчийн меттан де, нохчийн зудчун де бохуш долу. И даздарш цигахь дӀалеладан, дӀакхехьа, даздан йиш хуьлий шу? Дера хуьлу. Тхан динца долу хӀума дуй, хӀокхахь цунна атта дац. Динца долу хӀума вай 2002 год, 24 стаг хӀокху университете деша валийна вай Нохчийчуьра, бесплатно, исламский университете. Церан уьш тӀе а эцна, царна общежитие елла, царна массо а ма дина, деша а дешийтина хьуна. Царах цхьаъ Гудермесский район имам ву хьуна. Амир бохуш, Жалкера. ХӀорш оьзда чекхбевлла хьуна хӀокхахь. И бераш девлла чекх. ХӀо бухахь берш тхоьца гергарло лелош бу шуна. И главный муфти иштта гергарло лелош шуна, башкирский муфти иштта гергарло лелош шуна. Динца долу хӀума тхан оьзда ду. Эс главный муфти республики юхаталгатажа, цо аьллера хьуна, вай кхайкхинера и сагӀа доккхучара. ТӀаккха и цо элира цхьана дийнахь, юха тхо кхайкхинчу хенахь хаза хӀума ду и. Хьажал, элира, шу, ас чӀург хьовзо жуькал ду шу, дукхахболчара и къилахь ду олу, элира цо, цо аьлла догӀу и дешнаш. Шу хьаьжцӀа даханчу хенахь массо а стаг иштта го ма тосу, аша боккхуш бо го санна го тосуш ма бу иза хьаьжин гонах, элира цо. Шен подчиненехь 2000 маьждиг ду хьуна по России, и 2000 маьждиг чохь шу жуькал дан ша бакъо елла шуна, элира цо. Вай жуькалшка ладогӀа а боху, вайга мовлидашка а боху хьуна. И цу хӀуманна тӀехь тхо дика ду. ХӀинца хьуна ма-хаъара, хӀокху шина тӀамо чӀогӀа юхатоьхна-кх вай дешар бохуш йолу агӀо юй, дешаре йолуш йолу шовкъ. Мел коьрта ду аьлла хета хьуна, вай къам селдала, кегийрхошка дешийтар, дешна хилар, муьлхха а Ӏилма хьаэцар, тӀаккха доьзалхо, шен доьзалан далар, дешийтар цаьрга. И хьайн хьежамехь, хьайн хьежамехь, и дешаро хӀун лур ду аьлла хета хьуна вай къоме? Кхане муха хир ю вай, дешна хилахь? Дера, дешийтар гӀоле ма ю. Ца дешийтар ледарло ю. Таханлерчу денахь дуьненан рицкъ Дала дешна, ца дешна ло бохуш, цхьаберш хьалха бевлла лелаш бу, амма бу баккхий нах олуш дара, шайн доьзале дешийта луш олий. Вай ма-хаъара, Япони вайна йовзуш ю, тӀом чекхбаьллачу хенахь цара дуьххьара тӀеэцна кхо программа ю-кх: образование, культура и медицина. И кхо наука первое поднятие еза вай аьлла. ХӀинца Япони гуш ю-кх вайна. Аса хьеха оьшуш дац, дешар дешийта деза дуьйцу. ХӀокхахь деш волу бераш мел самукъадолу тхан уьш гича. А стройкехь вай гичи, гацал лаьа лечкъина хӀун до цуьнан, дӀа чорна беза а веза тӀел, но цӀена хӀума а йоь, хаза сий долуш, болх беш волу стаг ша тайпа а хуьлу. Аса хӀуьттаренна а ца боху шуна, цхьаммана а ца боху, просто нахана хаийта боху аса и отношение хуьлу и, стаг хьажар, стага бӀаьрг сацар хуьлу, и хӀума дуй, бу дешнашкахь дукха. Дешна стаг нахана дан гӀуллакх ду шорта. Дешна стаг Ӏамал дукха йо. ХӀунда цуьнан хан ю Ӏамал ян. Дала мукъалахь, доьшуьйтур ду вай, вай доьзалшка, ваьш доьшур ду вай. Цига хӀинца, цигахь деш долу бераш, хӀокхуза цӀа да догӀу вай хӀинца, шайн доьзалш бу хир. ДогӀу де. Доьзалш цӀа богӀуш хуьлий, рицкъан агӀо дӀаяьлча, бераш дешна девллачул тӀаьхьа? 90% дӀабоьлху. 90%. А вуьйш хӀокхахь биснарш шаьш баккхий дӀабоьлхуш схьабохуш. Цхьаьллиг цхьа да круглый год хӀокху Ӏеш вац, а воьдий цӀахь. Дай-наной схьабоху, хьабаьхкинчара шайн дай-наной гӀуллакхе хьовсуш, иштта хаза оьзда лелаш ду бераш. Хаза коьрта ду иза, иштта дӀавоьдуш, хьавогӀуш дерг хаза ду-кх. Но гергара вар вацара, тайпана вар вац, хетта ца хуьлуш, хӀокхахь тӀевеана стаг тӀеоьцуш шуна, и коьртаниг догӀу. Вай вовши, вай тхо-м даккхий нах ду, шу молодёжь ю. Уггар халчу хенахь бераллехь, уггар хала хан гина шуна. А тхуна и хан тхаьш даккхий долуш осознанно гина. Шу иштта оьзда гӀиллакхе, аша еш йолу программашка ладугӀуш ву, аша язъеш йолу статьяшка, ахь бохуш долу газеташ почти ша дерш доьшуш ву, шун Дела реза хила. И в твоём лице всем бам, всем корреспондентам, уггар хала дакъа хьалаьцна гӀада юкъ ихкина арадевллаш, уггар халчу хенахь. Дела реза хила шуна. И массаьрга а ала луур ду шуна. Со эс дом печати чохь с 2000 года, ну, я знаю, что это такое. Уггар халчу хенахь байракх хилла, нехан гӀиллакхаш гойтуьйтуш, го шуна, хӀинца аша соьга луш долу хаттар, цхьаьллиг цхьана хаттар дац, сом даккхалой шуна вехаш стаг вуй, аша болх балой, дешалой, гӀиллакх дуй, дин дуй. Дела реза хила шуна, и хаттарш дала хьуна а Дела реза хила. ХӀунда массо а стага хадош болу мах гӀиллакхций, динций бу. ГӀиллакх, дин доцург цхьаьллиг цхьаъ вац. Дела реза хила хьуна. Дела реза хьуна хила, тхоьца зӀене вала, хан Ахь и хаттарш дала мел хаза, ахь шуьга хӀокхахь и миллионерш бу, дуьххьарлечара хеттара хьуна миллионерш бу бац бохуш. Миллионер ву-кх вайн гергахь, Сайд-Ахьмад, шен мотт ларбахь, шен къоман гӀиллакхаш лардахь, нахаца тарлахь, ша дӀаваханчу махкара шенаг а ца хьоьхуш, бухучу наха бохуш долчу гӀиллакхашах уьш хьайх къахка а ца беш, акха а ца лелаш, вон а ца лелаш, хьо цаьрца маслаӀате а волуш, хьайн къоман пайде долуш дерг юха цӀа да, Ӏилма хийла иза, рицкъан агӀо хийла, белхан меттигаш хийла иза, цо Ӏалашехь, вайн гергахь миллионер, миллиардер ву-кх. Дела дӀахьо. И Дела реза алийтар дукха доккхум. Дала Ӏалашдойла шу шаьш Ӏаччохь, Дала могуш елдойла шу. Амин, амин. Вай оьшург долуш ду шуна хӀокхахь. Вай къомана тӀаьхьаьрчу тӀаьхьенна а Дала пайде дойла-кх шу цигахь Ӏара а лелар, рицкъан агӀо лелавар. Тахана вайн билгалъяьхна хан чекхъели, Дела реза хуьлда хан карорна, тхоьца зӀене ван. Массаьрга а маршалла. Хьуна а хуьлда Дела реза, дага а веана, тхо дага а даьккхина, и хаттарш даларна, именно и хаттарш даларна, Дела реза.